D'accord, let's move on to lost and found. Oops, I've left my lacy knickers. To leave, as in to leave something behind or to leave somebody alone, is laisser, like laisser knickers. Laisser. There's that A-I sound again. E. Laisser, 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 laisser. To leave, as in to leave behind or to leave alone. Laisser. I have. J'ai. J'ai, J apostrophe A-I, j'ai. Left, laissé, with the E acute accent. Left, laissé. I have left my mobile. I have left my cell phone. J'ai laissé mon portable. J'ai laissé mon portable. I have left my handbag. J'ai laissé mon sac à main. J'ai laissé mon sac à main. Sac à main can be written with or without the hyphens there. I've left my suitcase. J'ai laissé ma valise. J'ai laissé ma valise. Excuse me. Excusez-moi. Help me. Aidez-moi. Leave me. Laissez-moi. So excuse me, excusez-moi. Help me, aidez-moi. Leave me, laissez-moi. In peace or alone, leave me alone, is tranquille. Q-U is always a K sound, not a Q. Kill, kill at the end. Tranquille. Okay, we're going to kill the poor bird of peace, the dove. Kill, kill, kill. We're going to kill the peace. Tranquille. Okay, tranquille, tranquille. In peace, alone. Leave me alone. Leave me in peace. Laissez-moi tranquille, tranquille, tranquille. Laissez-moi tranquille. Leave me alone. Laissez-moi tranquille. In peace, alone. Tranquille, tranquille. Leave me alone. Laissez-moi tranquille. Laissez-moi tranquille. I have left my mobile phone, my cell phone. J'ai laissé mon portable. J'ai laissé mon portable. I have left my handbag. J'ai laissé mon sac à main. Oh non, j'ai laissé mon sac à main. Sac à main. I have left my suitcase. Oh non, j'ai laissé ma valise. J'ai laissé ma valise.